Apa ini? Akhirnya datang juga. Dan ternyata pagi-pagi masih jam setengah 8 dan di depan pintu udah ada paketan dari Alpino. Ini untuk dipasang di Kijang ya. Jadi kalian-kalian kemarin banyak banget yang bilang suruh ganti knalpot si Kijang. Dan ternyata ini jadi saran kalian untuk mengganti knalpot si Kijang itu sudah terturuti. Kita buka bareng-bareng ya. Pokoknya ini nanti mufflernya itu bakal pas banget sama bodi Kijang. Jadi bodi Kijang itu kan gede panjang. Jadi muffler ini juga ikut pakai bentuknya yang gede sekaligus panjang. Mantap jiwa. Dan mufflernya adalah tipe ini itu Alpino K02 yang buruntip, yang ininya biru. Kan ada Alpino yang K02 yang biasa yang polos. Dan ini versi yang buruntipnya yang lebih mahal. Masih kinclong geng. Oh, ada stikernya Alpino. Jadi ini tuh Alpino K02 yang buntip. Tabung nggak tahu ini namanya apa, pokoknya tabung mufflernya itu lebih besar dari tipe S. Iyalah kan, soalnya kan ini moncongnya keluar 2. Kalau tipe S kan 1. Yang saya pakai itu kecil. Dan untuk moncongnya ini sejenis F03. Cuma F03 itu kan satu biji lurus dan adalah cacingnya. Kalau ini 2. Kemarin sempat bingung ya mau pilih F03, S03 atau ini K02. Tapi kalau dipikir-pikir kalau pakai S03 itu bakal nggak nyambung sama bodinya. Jadi kalau S03 kan bentuknya melengkung. Jadi nanti kalau dipasang di Kijang kayaknya nggak sesuai gitu. Dan kalau F03 kalau dipasang di Kijang itu kayaknya terlalu kecil. Karena ini kan cuma 1. Dan akhirnya pilihan jatuh kepada K02 buntip. Jadi nanti rencananya agak siangan kita mau cari bengkel knalpot buat masang ini. Soalnya udah nggak sabar mau masang. Mau lihat hasilnya ini gimana. Oke. While you and me repeat, this bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitate. Yang saya pakai itu S03. Ini yang lama ya. Jadi modelnya bukan tulisan laser tapi ini kayak semacam emboss gitu. Jadi timbul. Jadi kalau yang baru ini tuh pakai tulisan laser. Kayaknya cakep juga ini kalau dipasang di Brio. Tapi geden gitu, besar. Jadi ya udah, emang rezekinya si Kijang buat dapat muffler secantik ini. Ini kita bengkelnya kemana, Bos? Cari yang deket-deket aja lah. Di apa namanya? Perempatan Condong Catur itu kayaknya ada beringin knalpot. Kita coba ke sana buka apa enggak? Oke. Woi, gigi dewe ya. Oke. Dewe aneh omah. Kasihan. Dadah. Ini dalam rangka apa ya? Menuruti apa kata netizen. Makanya untuk demi kelancaran dunia permodifikasian, jangan lupa subscribe channel saya. Nah, itu betul sekali. Gue nambah-nambah bos, ujarnya duit munggu modif tok kok, gue mangan barang lu. Ini knalpot udah saya turuti diganti. Ini kemarin ada yang bilang setir suruh diganti, ganti setir apa? Aku rodo becak loh. Netizen ada-ada aja ya. Ada yang nyaranin knalpot ya, oke tak turuti. Kalau knalpot masih emang rencana saya juga bakal ganti knalpot di Kijang ini. Kita coba lihat
setelah kita ganti knalpot, bakalan bagian apa lagi yang kalian suruh rubah dari Kijang ini? Ya, ini kita udah lagi di beringin knalpot. Tempatnya itu ada di perempatan Condong Catur. Ini tempatnya. Dan ini sekarang si Kijang lagi dipotong muffler aslinya, ya muffler dipotong knalpot aslinya biar disambung ke muffler yang Alpino ini. Waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Perbedaan suaranya di dalam kabin. Oke, sekarang kita udah di rumah lagi, udah selesai masang knalpot Alpino di Kijang ini. Jadi tadi ceritanya waktu muffler udah kepasang, mufflernya aja yang dipasang, suaranya itu kurang keluar gitu. Jadi mau nggak mau, biar suaranya keluar itu resonator standarnya harus dibuang dan diganti sama pipa. Mungkin kedepannya bakal saya pasang reson Alpino ya, tapi nggak tahu kalau misal kayak gini aja cukup, mungkin nggak jadi. Tapi kalau misal, soalnya ini keras banget suaranya. Kalau nggak percaya nih, ayo Cok, Rifki Cok. Oke. Gas. Terus. Nih kalau stasioner suaranya kayak gini. Jadi berisik banget ya. Tapi ya namanya juga eksperimen untuk menuruti kalian-kalian yang kemarin suruh ganti knalpot. Akhirnya udah diganti knalpotnya. Dan bentuknya itu bisa kalian lihat di sini. Itu pas gitu. Jadi knalpotnya moncongnya ada dua, modif-modif tahun 2000-an. Ini mobil kan tahun 2000 ke bawah, jadi mungkin modifnya yang style-stylenya juga tahun-tahun segitu gitu. Jadi saya pilih Alpino K02, ukurannya juga pas. Ya udah, mungkin segitu dulu video kali ini dari saya. Terima kasih buat Alpino, terima kasih banget udah mensponsori video ini. Si Kijang ini jadi makin kece, jadi makin keren. Oke, terima kasih yang udah nonton. Ini adalah video buat kalian yang kemarin menyarankan suruh ganti knalpot. Semoga video ini bermanfaat bagi kalian. Kalau kalian suka video ini, jangan lupa tekan jempol ke atas. Kalau ada yang perlu ditanyakan, silahkan komen di bawah. Kalau kalian cocok dengan konten-konten yang saya buat, kalian bisa subscribe channel saya. Oke? Oh ya, untuk link Alpino, kalian bisa tanya-tanya langsung di sana. Nanti saya akan cantumkan Instagramnya di deskripsi. Kalian bisa tanya-tanya di situ sama Alpinonya langsung. Oke? Sampai ketemu di video berikutnya. Keep ngecuprus NC ya. Dan untuk terakhir, untuk mempercantik pantat si Kijang, kita akan tempel stiker Alpino ini di atas. Dan ketok cah racing. Mantap jiwa. Coba lihat, setelah kita ganti knalpot, bakalan bagian apa lagi yang kalian suruh rubah dari Kijang ini?
Perasaanku kayak ngono ora penak, Cok. Kau mesti ada sesuatu yang di luar perkiraan aneh. Lah gane bahasane kon ganti mesin po ya mikir logikane ta. Wis ganti, Cok. Wis ganti mesin loh pas kae. Ndi? Yo, ibaratnya padha wae ganti mesin yo 10 juta, Des. Ora aku lho bahasane kan ganti mesin jazz, ganti mesin apa. Yo, Pancen iso ning duite sing ra iso ngono. ya. Yes, yo semoga saja besok bisa kebeli